Loktak Patta Thiba Khangdana Leirakhiba Ngamee Phangle Chatliba Thasigi Marigi Ayuk Pung Taramathoi TABADA Loktak Patta nga PHAGANI HAINA THOKKHRAGA YUMDA HALLAKTABADAGI THIDUNA LAKKHIBA BISHNUPUR District ki MANUNGCHANBA THANGA CHINJENG MAYAI LEIKAI DAGI NINGTHOUJAM ANGANBA NIFUGA MANGA APOKPA LEIKHIDRABA REIBANO NGASI PHANGKHRE MAGNA NGASI YUMDA HANJILLAKTABAGI PAU Phangba matamda ngarang dagi hauna thanga gi club sing mairapai bising imung manunggi miyoi sing amadi Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch ki miyoi sing na Loktak Pat ki Karang Island amadi thanga manak mahakna chatkiba mafamda thiduna lakhibani anganbana Loktak Pat ki mangi pandolda laukhatkiba tang marigi Ayuk Pung taramathoi rom tabada nga phaba chatkhibadagi thiba khangdaduna leirakpani aduga ngasi Ayuk Pung 8 ka makhairom tabada magna chatkhiba mafamdagi kilometer ani khara hena lapna mafam pakchau samu mangi pandolgi fam mathakta taduna leiramba thengnarakibani angambabu hek thengnaba da puraklaga Karang Island chatnabagi hithangpham thangadagi Indian Red Cross Society IRCS Bishnupur District Branch ki Secretary Dr. Huidrom Roman Treasurer Moirangthem Ibu Hanbi na Red Cross ki ambulance ta pukhatuna District Hospital Bishnupur ta laikanaki volunteer sing amadi imung manunggi miyoi singna thengnabada napi amadi hab marakta sansaraga chatpagi khong animaki maru oina khu sing amadi khut anigi khudang pambom sing yatuna soktuna I thoklamki amadi masa yamna solamki mahak hithangpham yauraba matung first aid piraba matung hospital yaurakhibani hauzik khudong thinangai oidre IRCS Bishnupur District Branch ki Secretary Dr. Huidrom Romena Fongdokhibada Lambida ambulance na emergency service amagidamak miyoibagi thawai kannabagidamak ambulance thorakpa matamda miyamna gari hengatnabagi lambi pidaba compete drive tawbagi mawong amada miyamgi wakhalda lairibasing thadok piragadi ambulance service tawjaribasingna miyamgi punsi kanbada hena mateng oigani hairi Amaromda anganba thibada amadi phanglaba matungda hospital da thuna pubada Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch na achoba thodang lobiba mateng pangbiba adugidamak thagatpasu phongdoragli